Hello, ka YouTube channel ana ve ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hi kei le ka u Kim, chuteng le achanu hi birthday a kache uvin, BI Jalan kiti diham, Vengnom kiti diham, atamjo in ihet diu hin, Eureka Cafe, aban teng le Gladys Cafe neite chanu, atahpen nu Gladys birthday hi in, chua hin birthday a kou nei neu toh kilhonin kaga che uvin, anop mama jengin, an neh vang chu kalap nana uvin, taona man ho vang chu kana lap tapouve, ajeh chu ka u nu hi atepi hospital a damlou, hospital toh akop le aphat cha kalhun lou hin, neh le chah ho jong atuin, vohsa ahin, ahsa ahin, chutney ahin, metam ahin, aban teng le cake ahin, neh thei jouse kaneh uvin, chua hin ginchat lou beh in, Hoikim Media ama jong hi ajinu Agartala langa posting ahin, ahung potdoh in ama toh jong kakimuto in, ama toh kakimuto a pat in album ho shooting ding athah beh in katha hung nom in, chuteng le tulai tah a naha sei keu actor Minou, amin tah hi Jangminthang ahin, Minou hi chapang phatah, kingolsah lou chapang ahin, ama toh hin kakimuto in, mi atamjo in talk show, talk show ti jiuvin, talk show kiti chu ho chu ahipoi na. Talk show ti teng le tah a, Karan with Coffee, Coffee with Karan, ahilou le Kapil Show kiti ho khu, studio nop tah a, smart tah a khat ahin, tua hi hitia just mobile camera mi mi a kikap mo khu talk show kiti poi, just normal meeting ahilou le just eiho tapkhong houlim tabang bang ho bou ahin, talk show chu kin Thuphat Lai Nice TV a kana bol chai tan, tua hi just keima on camera hi, tua chu kimuto na ho midang dang toh hin kan kap ji thu ahin, Minou jong ipi ti album hung kipatna, ahilou le short film ho ana bol am ti ho hi, kihoulimna chomcha ana neu tin, chapang ho vang hung eu la la uvin tin, hijongle video chomcha hi ana ve khom u hite. Minou, Minou natiu chu amin tah hi Jangminthang ahin. Jangminthang hile Ketrona ti ding ham kati le Jangminthang ana hin. Tulai hi YouTuber jousen talk show kiti a mi ha bol. Kei hi talk show jong ahi tapoi. Just ikimupi pi chu kiban houlimpi pi ana. Moron moreng ta ijop mat jongle vlog ahi thotho in. Official te abol di chu tile studio a ikhat di hin na. Hiche talk show kiti ngailou hi. Talk show chu chapang jong ikoma umlou ding, disturbance jong imacha umlou ding, microphone akisel khat ahi ahile sound a hoitah kila hin, hiche talk show kiti ahipoi na. Just meeting and conversation ga mo ti ti di, eiho tapkhong houlim kiti tabang hi. Tah nangin album ijat tabang thodoh tam? Album six, eight ho, eight or nine ho mai thei. Eight ho, nine ho. Around 10 ho na. Ahile short film la? Short film hi le kei a, kei tho, kei a main mong a kapan na hi umlou na. Min chet hi jong la kho lou chu la chi chu. Achi chu. Ala toh kikop khat ya na album a, album jong ti thei, short film jong ti thei na, studio ma kibol lou chu. Ti dan chu um chu la. Eiho hin main role bouseh hi priority pe vang na, chevang chu dihlou hi ji chu. Example a gasei dingin tuna topic toh kitoh hijongle, Kaiku ana lak lai tah chu, akhat side role a ana kichen chu Gokul ahi na. Ava Gokul in Kaiku akho kal kit thotho chu, chu ipi ham tile hard labor na, ama kihambol ji hin. Side role hihen lang, main role hihen lang, ana chu anu apa hihen lang, child artist hijongle every member jouse chu equally important na. Ahin kei side role kahi, kei kaneo e. Ama main role ahi tina umlou ahin. Khat a kona akah le side role a kichep ding, akah le khat a kichep ding na. Ale, min director ham khat in character ape chu min akilop pipi ding a ape hin na. Min, hiche a ding anti phat le hon, eiho la hi alhangpi khat a min jong ansei phat le hon. Kei hi kavang phat ti diham, kavang sit ti diham na. Athi mang kei lou ei vang a chu. Ipi ham supporting tile, neocha cha hoi khong ka kipatna hi hung sang pei ti diham na. Avang va kei avang se ti ham kihelou. Cha hi ibol khel jong tam jin. Asat na hi kana ha pan lou, experience kana ha nei lou na. Chijeh a hi kan sei ji hi cha. Bol khel um lou le bol kha um lou, eihon jong tamtah kibol vang a, ibol hong khu inung vet kit a le na. Chi khu hiti na kibol te le, hoi ta ding a. Kiti ding. Ava itha bol kit jong le sam tho tho hin chu. Mihem kiti hi achamkim poi ti vetsahna hi in na. Eiho training bol lou ahi lou a le. Jilna nei lou ho chu. Ipi ti ilhahsam da di hom. Kei hing ka ting koi hi jong le na. Ajeh chu mi, Meitei te kol hon te le dance class hihen lang, gym hihen lang, ipi hihen le acting class hong abon cha kei a bol ahi in na. Eiho chu lom lom chu industry nei te hi lou, society genthei te hi jeh uva chu, ilung husa na, ithanop mana, imo bol le, mo bol bol kiti le la public in gel khel uvin atin. Jilna nei lou dinga, kan bol doh ho hi, ka vet tu chat lai kin vang pachat um kasa mong mong in na. Actor, actress ho hihen lang, cameraman hihen lang koi hi jong le, eiho hi, jil lou a thim te mong mong hi, min ban jil a, athip lou le, eiho jil lou a ithip mong hi. Ahile, nang hi, na first pen hi album ahi na. Album ham? Album, album. Ipi la kiti? Khangdong Hinkho. Khangdong Hinkho. Tua, U Chingboi direction na hin na. U Tony Sangboi. Amei ni khat hi a. Tony Sangboi to, Jolly Singson. Ahile, hiche album a dinga chu kon nan tep masat pen am? Tony Sangboi. Tony Sangboi. Ahile, hiche na first album a pat a chu na hung hit to pi am, mi kah khat i album hihen lang la hi jong le, gospel la hi jong le, tamtah an bol doh jou nung sanga pic ti sem, avang hung chepi kiti tante. Khat le ni a kona hung lat doh jong um in. Khatvei hit a ga hit doh jong um in na. Example a ga sei dingin ta Boichung ho tabang jong khu. Eli Rose a tho le direct a hit pai pai chu na. Ahilou le mi kah khat chun album thum le li ham a tho jou a hung lak jong um in, lak dan jong hi akibang poi na. Hiche na first album a pat a chu aban ban a mi het nau hi ham, ahilou le, ipi album pen a pat a hi min in he pen e tia na gel am? Kisei lang le, tua chu min i he e, ka thim e, ka phau e, ka tina hi pon na. Ahi jong le hiche album ka bol uva ho, kun ipi na bol ham, kun, hiche album a pa ho nam ti jong kun nong he pon na. Ti chu min um pon. Bol jong ka bol jom pon. Kei chu lai khu, chi masanga chu ka school kai lai khat, ka ngah di pon khat ahi ka loi ho to hun. Kichepna tabang te le loi ho mama khat hin. Shooting bol u te tin tin. Kana bol u. U Frankie ne dia na, Sir Frankie Sonta. Anaopa ho pon ne kap khat lai chu ya, ka kap bol le. Ka kap chamei dia ven. Asu pon na. Hiche ka kap lai va chu khatvei hi, ei mi ang media na kap khat jeh chu, ipi ti sem, a sir pa ti tham, oya ti tham, khat hina jal a chu, U Frankie na hung vet lha hin na. Hiche a pat a chu, Tony, U Tony than ka hung kihet, ka hung kime het ana hin. Hiche ena mo ani, social media na kimu ahi tan na. Chia ka hung kihet han jeh a chu, ama na in tip kha hin na. Hiche album kan bol chai va ho, Khangdong Nu Thoi kan bol chai va ho, kei jong imang ka bol jom pon. Gari ka tol ahin na. Shooting lang chu kana thanop tho ahin. Adih tah ahile, kei social lang hi kana thanop, kei kana thanop na pen hi ipi ham tile, ka thip lou vang a la sah hi na. La sah a, kana tup pen chu. Khatvei beh, ipi ham mi lah a stage a sang hi jong le performance le live a la na. Khat hin. Chu kana tup hin, ahivang ka tup lou pen khat na ka hung machal ti di ham na. Na sei pa ta se hung kikal thim tan. Shooting ka bol jom lou, kum thum lang hoi gap tile. Ken gari ka tol ahin na. Ka thanop nai vang a chu hiche sang a chu gari ka sum lon na lang chu ka focus ti di ham khat in. Ale gal na, gal a hung kipat na hin. Gari ka tol thei ta lou. I le i kisutu ham ka he pon na. Duty ka um lai ta hin. Hiche a ho. Ka si jong director pa na. Mon ngam hoi. An sei. Tony Sangboi kom mama chu na number kan kel ahi tin na. Kum li lang jou ta e. Shooting a dinga in tip na hi na. A si jong ning hoi na. Ka hung i khat na. Ale direct a album a main tile. Ajo a na sei khat pa chu le, na sei bang chun, ka lheh khan na jong ahi pon, ahivang a chu. A main iti hin neo khat, ipi ham high level tabang a, sang jep tabang a i gel ji jep a i het thei na ding a na. A chum chum main character na, supporting role ta i ga khat jep a i ga sei thu hin na. Direct a ding a an in seu. Hiche a khu, in jol ding la khu, a main a ding a hung an sei lou na. Ahivanga chu kei in, duty ka um hi de, nikho ho an sei a, hinge kati. Ahile hin, shooting chomkhat ni ni thum jou a hi, a main a na pan kit tai an ti na. Ei jong kisung la ji chu, shooting ima kibol kha lou, experience kinei lou na. Camera mai a jong i bol thei khat tile, a bei pen khat jong mu, ga mu, va le le na kisan jong kithei lou chu kija a chan na. Hiche a chu jong in kan kap jou va ho, ginchat lou ti ding ham na. A film jong min an vet nom. Ei le ei na kivet ngam lou vang a ho, a ve nom jong an um. Chapa na khu khat le nin, i chi va le na, mi nou na ham, mi nou na ham ti. Hung kipan bep ti ding hi. I khat i ka sei khel lou le. Hiche a pat na khu, gal lai hi chu ka hung kipat na ti ding hi na. Che masang a chu le koima ipi jong, koima na ti lou. Kei nung shooting kai khat lou na. Na ka to an gari ka tol hin. Gal kipat na pat na hi gari ka tol ta lou na. Hiche a chu jong in kan tho chai a film hung out jou a pat a khu. Tua, tu tha album ipi hi jong le project ho si chu chi jou a hi. Tu chan a hi na. Project hi tai kan nei jong. A pha nei le, gari tol na ti ti jing in gari hi itobang gari na tol dan ham? JCB ka na tol. Na them ta ve. Mo thu nei lou pi chu la. Kei hin contact number vang hi mi contact number hi ka mo pi pi be lou hin na. Khatvei ka sei khel lou le Delhi ka um sunga chu. Khatvei la cha khat ahi nalai in nupi khat in phone in bol in, a chapa vang chu thingnoi lam ka hin a min jong sei da tang ka te na. Ka chapa min toh a kibang in, ken jong ka ngailu e, ka kihoupi nom e tin, na number ka na pe in na. Kei vang hin mi hi dong lou a mi number ho ka pe lou hin mi a ka khat in, Moinu number in pe tang o, le Jessica number in pe tang o. Yo, oi mi te hi kija them lou te hi vin. Recently jan hi mama chu mi khat in, na Shaktiman a chun lei ning lou pin tin kin Shaktiman le kinei lou na. Chu tabang unnecessary a mi call a mi disturb ho tam jeh ahi. Kei ban ka khop thei a le. Mi khat ka pe chu totna nei di chu hetsa hi jeh chu. Kin mi number hi ka pe ding a jong la permit ka la masa tete hin nan call lou vang ka he pon. Jeh chu ama chu kichim chavei ding hi pon mi nu lhingset ahin. A chapa jong thingnoi lamkai ahi in na. Chuvang chu ka na pe in. Ahile. Tua te ka bang khat na nangin na thanop na pen chu la sa hen na ti chu na. La hi, la jong art ahi in, a ban ten a music ahi in. Album hen lang entertainment hi jong le film album ho jong a bon a art ahi in na. Kei gel a chu chikop mo na imacha um poi ka ti na. Ale nangma lunggel a hi chikop thei ham, chikop thei lou ham, ti na gel am? Ajeh chu kin chikop thei inte ka ti na chu na. Ajeh chu i bol thei na na a na. I bol thei na na i bol jou a le chun, i chikop chana chu pha hin na. Ti chu tua jong hi kei ka jo kham kham a ka bol kop te le. Ajeh chu la i sah nom vang a hi, ti ha, phat jouse a jong en la kijih thei lou. A ban teng le, music lang hi, kei, kana thei na hi, ka neo lai te le, class 3, 4 ho kana sim lai a pat a hi, a suhsah bel te le, a suhsah bel a kana thanop jeh chu, ka in bu te ko ma ho, la sah kana thanop jeh chu, music class na, guitar beh training ka la nom e te le, mi, in ko te chu, he suh kei ven, tu jing a jong um dan chu, i thilbol i toh ho hi, sum mu na lou hi te, phatchom na lou hin khua, phatchom na ti hi. Kivah na thei hi lou chu, i ho hi. Ahi chu mo nong, a si a sei hi pon, i phatchom ding na, i hoi ding i phat jal a chu sei u hin tin na. I ja chu, ki phat lou hin. Ahin tun, la kisa them hi le, Pathen lungset jal a, ka lunggel khat le, ka tup pen, shooting kan bol le, ka tup tah khat hi um in ka tup pen jong ka kibol in na. Tu hin, ipi jong la ho ka sa tai chu. Kei la sah khat kei mama na kithon na. Lungset khat bou kha na. Chuin, la jong hi ka sah jiji chu ka la nga le gup ho tabang. Ho hi recording ka bol le. A phan ani na chi kop mo pon ka sei ding in Bollywood, Hollywood ho min kipan hi jong le na. I chen khompi ho hi Kuki le na cheng uvin, Meitei te hi Manipur a cheng uvin. Manipur a sei ding in Sadananda hon la sa them he na. A ban le actor khat jong ahi e. Like Sushmita na. Aman jong la sa in Thabatun la hon sa na, aman Thabatun film jong a kitho e na. Chi a chu la sa to hin acting career hi chi pi mo na imacha um poi na. A kikal na jong um pon na. Kibol thei hen lang, kithem hen lang, kiha bol cheh hen lang hile, a dinga hi, chi mo malala, Phatchomna hi double a um na hin na. Neo khat ga kisei be le, kei hi ka gitlou, ka phatmo deh duh vang ahin. Ima lam ahin. I sanga le, i u te, ei sanga senior, ei sanga them te le na. Mi jouse chungin, achu jong um intin, midang chu min angailu poi kati mo na ahipon na. Ka lunglut na khat hi, shooting ka hung lut na jong, kei experience na imacha helou, ei vanga, ipi ham, ka hung thanop chomna tile, eiho sunga hi, jilna um poi ti vanga, ei a dinga hi tua hi, i jilna, ipi ham, thil khat, i hetlou khat, hetna dinga i nei chu, i senior ho hi jeng na, i senior tile no. Kei ka hung lut na jong, ka ginchat lou beh a, hiti khat ti kihoupi a, frank tah a hung kihou thei, ahilou le, i hetlou khat, ngailut tah a min in hil thei na. Atekah banga nang nahin. Eini jong i kihetna hi, tile, hoitah a i hung kihetna, i kihou jeh na hi, kum 2 lang pi hi tho tan na. Nang nahin, U Paulin nahin, na. Senior actor na. Jen kha, U Chingboi ho ahin na. Ale, ei sanga senior, nangho, noi lang te heng le, Mangcha Gangte na. Ahin, akoi koi James ho hin na, dang dang ho. Amaho shooting kibol khom kha lou vanga, ipi ham. Amasanga chu, en, ana ki i khat jong le, ei, ahung, a feel khat a hung kilut phat na chu na. Amahon ngailutna khat na. Ipi ti sei dam. Atum beh tile, mi jouse jong chang pon tin na. Aphalou pen, athemlou pen kahi vangin, na ngailutna ka changin, ka mun. Hiche, ka kipana pen na. Kei a dinga hi, ka senior ho hi ka oja hi na. Ating le, lasa, la langa jong hi, ka lunglut, ka phatcha kai khat lou vanga hi, kei, alhangpi a hi, lasa ho, tu la ka kivoppi ho, lasa ho hi kit, ti chu. Kei sanga let ngen ahi kit, na Arjun Mangcha, aban le, Umin, Mimin Haokip na. Aban le, Ahoneo, Eris Honeo ho na. O, amaho tun, ka kiha ko na. Ei a dinga phatchomna ahin, ating le, ipi ham, mi amahon, ei kiphamo deh deh jong le, langkhat a sei dinga, neh le don kitupna, ei a dinga hung i jildohna, i khop thei. Setna khat na jong, ipi ham, kipeldoh thei, ti ding ham. Kipa um in ahile, i khat tua, mi akah khat hin gal masanga chu, mi themkhat, ei society a dia ga kiti tante. Aki standard sah kiti tante. Eimi film mong mong album ka vet nu pa ako that tu ne ti jong tamtah um chu na. Henge ako lou a le ipi ti hi thei ding ham, ajeh chu a budget nemcha khat a kibol ahin na. Dei bang a kibol lou hin. Meitei te in nikhat bouseh, a film la khat bouseh shooting nau hi hon film i shooting doh kham diu hin. Thil chu budget a det a le thil jouse hoi ahi in. Nangin jong example a sei dinga, nang kati dan chu viewers ho ka sei ahi na. Thil khat chu showroom a Adidas ham, Reebok ham, ipi ham khat man tamtah na choh toh chun. Ahilou le PayPal lhang kiti te ham, ahilou le Delhi a ga sei dinga chu Sarojini a na choh chu kibang lou ahi na. Chuti banga chu sum hi budget a let a industry i nei a le akhantou ding chu hesa hin. Akhangtou khat le akhangtou lou khat. Showroom kengkoh khat toh chun Sarojini kengkoh khat chu natia le incomparable ahi thei lou hin na. Chuti banga chu eiho budget neo toh chun alet chu i tekah le chun hi thei lou beh ding. A standard sa hon eimi film ka vet le ako tat tu ne ka jachat ti ho hi. Itobang advice na pe nom am? Chu sei jong ka sei nom ji pon. Alangkhat a sei dinga hi chu sei dinga hi i fit nai lou ti le na. Ahi chu, nahon nasei u le akilom in na. Ahivangin, ipi ti sei dam. Ka mu thi ma jing jin na. Ka thusei thip lou ta hin. Tabang hi, ipi ham, nangin ko sa jong le chun. Mi khat a dinga, mi khat in alhisopi thei kit ahin na. Atekah thu a, eiho chu nasei ma banga chu, ipi ham, jilna umlou chu mi Meitei ho tile, lila a experience hoi ta hung khat ho la na. Achi chu tile, genthei tah a low budget a hung kikap, hahsa tah a hung kibol pa khu, koiman ahet them lou chu. 100 a choh ding na sum sel a YouTube ma ahung doh free a, vet kah na nga a, free a, min an koi sot thim ang le phun kit. Nan vet phat ang le na phun kit na. Kei vang chu i vet nom lou le vet lou ding na. Ave nom nom in ve tah tam na, chu thil kibol chu adei lou, adei jong um tho in tin na. Ahin, ken kasei nom pen chu, Meitei ho, aneo pen a sei ding a Meitei ho tao te na, amipi, ave ho tao te. Meitei hon, actor, actress ahilou le, alamkai na, tita, mi u si hop ten, actor, actress ho. Jana apeh dan, respect apeh dan, bang khun, Meitei mipi hon kati na. Nangin jong, na actor, actress, na sopi ho chu, ipi ham, gaja ding ahipoi jongle, ipi ham, um chu la thil support khat na. Support na toh, ngailut na toh, jana pe le chun, na actor, actress ho jong, acham lou in, sang ta ve ta. Chuvang chu dih mong mong e. Tua hi project jong aban ban a um tan na. Gal le tol vang chu akichai poi, akichai poi ti le akichai lou chu ihe soh kei uvin na. Mi a kah khat hi jong aphun jong chu oimo thei hilou, aphun lou jong oimo thei hilou khat. Aum in akeh khat in. Gal lai tol lai in Lamka lang ten album film na tho tho jing ve ti jong um. Akah khat in gal sat in sat in tin, album tho thei in thon tin, sum le pai hol thei in hol de, ibon cheh kei uva galmun a ipan uva neh le chah hoi a kilah diu ham, tia sei ho jong dih kit. Ahilou le gal lai tol lai hi jeh a chu, front line hen lang koi hijongle alungthim kichol lou ho dinga chu entertainment jong hi poimo e, amahon short film ham khat atho a, ivet a ikipa thei a, chomkhat inui jongle, ihinkho kipana khat jong ahi, tia sei jong um in, alang alang a chu asei ho hi adih soh kei in, asei ho atho ve ti ho jong ka oimo poi na. Ahilou le, hitia gal ahi vanga entertainment lampang a mi kipasah thei ho jong, pachat um tah ahi ti ho jong aum in na. Tua hi maban a hi, kei hi ka kum atam tan, kei hi kichol ding ham kati jongle, ilunglutna khat ahi jeh in, akikimo chol thei poi in ken jong, gal masang chat a chu, drone ho jong kana kilah ahi tan, ka nao Lhingpi Ning part 2 hi. Mun dang a chu la ki shooting jou lou ding hi a chu kei hin, Sikkim a hi tourism management kana sim jeh a tourist place ahin na. Ala beh hi ta Huilhinem hung nung in ti khu Anjali Lamneo toh, Mino toh ka kihouna hon, video chomcha chu in ve chai tauvin. Video hi ka kihou hon le asao in 39 minutes lang alhin jeh a chu part 1, part 2 tia kan khan ding ahi in. Part 1 ana ve hon part 2 jong, na vet nom diu tahsan um in part 2 lang joh hi, anop tahtah jong um in, doma an nei dan ho na, ahilou a le, ipi ti hung kimanchah ham, aman daily activities a hi ipi ho abol ji ham, itobang na natoh a, ipi a kona album hung lutna, ahilou le hitia hi, short film ho hung lut ham ti ho jong, in het diu ahi in, nom mama jing in, en ho jong kana chai tauvin. Chuti chun, ka kihoulim dan hi tuni part 1 kan upload le part 2 hi, chomkhat jou le kan upload peipei ding ahin. Part 2 ve din ana kiging utin. Ipi hile tunia dinga ka YouTube ve ho jouse nabonchauvin, ka dam thim e, tulai hi Pathen lungset in, an jong ka du in na. Nikhat le hin an jong hi, ni vei thum vei ka neh teitei ahi in. Ka tum jong apoh in, thao jong ka hung thao dom in, aban le, ka mai ho jong themkhat ahung theng dom in na. Akah khat chun sei a le jat jat ka mai sih le sei uvin, tua jong tua theng sat jong ahi nai poi na. Ahivangin, i lungthim hi themkhat ahung nop dom ahile, mihem hi i maiso i voso a jong kihe ahi in na. Masang toh te ding vang chun themkhat, ka improve jep tai ti thei mong mong hitan, jan imut thei lou ho jong, stress ho kana nei ho jong themkhat relief ahi dom tan, ka kipah in, ka YouTube ana ve a. Kei a hi content tu ja lou pou na semin maron mareng pou ti jong na um uvin na hinge. Kei a chu, content i sem a mi toh kini la kinah ti ho chu ka thanom poi na. Viewers holna jong ka bol jong ahi poi, ahilou a le ipi mong mong tup le doi a ka nei hi poi. Ta chu keima daily activities ka kimanchah nu ahi. Ave nom nom in avet ding a kai khat hi. Na vet nom hi ahi jongle nang thu he na teitei in, ve teitei in kati pon, ave nom ho jouse chunga jong ka kipah in. Comment jong hi jat jat na pe jiuvin. Nang dinga asi jong ka sei jong hilou, koi nahi jong kihelou ahivanga, Mi phin jong nom uvin na, na phin nom le ha phin nei phin uvin, ka dei nai sai poi na. Mi na phin a, nangin na phatchom na diu um poi. Koima chan na i dou ma sei lou khat, na ga phin a, thu ngai lou na ga sei chu, nangma dinga chonset jo ahin na. Na kam pa maisa, na tha pa maisa ahin na. Hijeh chun, kin mihem kam ka hubit thei poi, nei sei pha uvin kati na jong hi pon, nei sei se uvin jong kati na hi poi. Mihem nangma kigel gel ahin, mi pha mi pha lou chu a kam pau, a kam cheng a kihe ahin na. Na phat, na phat lou chu, na pau dan, na comment dan a chu kihe jing ahi na. Koima cha minu mipa in, mi setna ding ga sei in, mi thil ga gu in, ahilou le mi toh ga kina in, ju le sa ga ne in lang, kingol sa in lang veng sunga, mi toh kitom in lang kidel in ti koima cha minu mipan mi ahil lou ahi na. Angol pen minu mipan jong acha phat ding hoi ding adei ahin, thilpha bolna lama chimtih neilou in pang jing u hite ti ka sei nom in, hijeh chun, tunia dingin, vlog hi chan in achai u tin part 2 ana ngah jing jing u te, minu toh ka kihou na part 2.